Oh, masih lama. Tiga, dua, satu. Sam tadi yang bikin putus, oh, seng lama, bagus, Sam. Sama dua. Poin 3-2. Sadiki mo error bikin dia jago lah. Poin 4-2. 5-2. Eh, kamong besok bermain tuh. Langsung hari ini. Oh, besok supaya main final. Habis hari ini. Tiga bola, 3-6. Bagus, cantik. Poin pertama. Supaya jam 3. Tiga bola, 4-7. Tiga bola, 8-4. Seru, seru. Poin bertambah, 5-8. Dia pung gaya itu sudah. Hah? 9-5. Awas. Poin 10-5. Tiga bola, salah masuk, saudara. 6-10. 11-6. Mulai stres. Poin 8-11. Poin lagi, 9-11. Poin lagi, 10-11. Dua sama 11. Poin 12-11. 13-11. Dua. Poin 12-13. Poin 15, 16. Tidak bola, 17, 16. Tidak bola, 16, 17. Poin 18, 17. Kecil. Poin 19, 18. Out bola. Poin sama 19. Last one, 11. Mantap, mantap. Last 2 menit, 2 menit, 2 menit. Poin 25. Poin pertama, 10. Poin pertama, 11. Masuk, 12-6. Keluar, Vina Bola, FCC, keluar. Poin 14-7. Vina Bola, 8-14. Poin 11-14, tiga kali waktu. Poin 12-14, dua kali. Semifinal harus baju sama, ganti sama. Ketua seksi pertandingan kasih dulu. Keluar bola. Poin 14-15. Sama. 15-15. Pindah bola. 16-15. Poin 17-15. 18-15. Pindah bola, 16-18. Woi, setting orang kiri kanan. Iya. Setting orang kiri kanan. 17-18. Satu lagi. Habis, silakan. Iya.